Hi everyone, welcome back to my channel. So, moi family members khan sob kinika ase? I hope sob manu bhal thakibo na. So, aji moi eta notun stock khan ahi kena ase. To kila ahi kena ase, apni khan ke dikhabole mon ase. Etu pra moi video to sai thakibi. Aru apni etu channel te notun thakile subscribe kori dibi aru share kori dibi de, koina janai di ase. Aru moi la dukan to Twin Wheel Store, Purana Bazar, Daily Market te building ase, etu te ase koina janai di ase. So first ami khan dikhabole mon thaka to Casper laga guitar apni sabo pare, aro carry kurina kot kot loi jabole bishi easy ase. Ena kurina etu toh 30 inch la ase guitar toh, apni sabo paribo. To apni kot kot loi jaise koile bi aram hoi jabo. Aro etu toh 5500 something te ahi ase. Hoile bi apni YouTube sai kena aise koile discount kori dibo de, koina janai di ase. Etia manu aro Casper laga etu 36 inch te ahi kena ase. Aru ena kurina Casper 39 inch te bi ahi kena ase. Etu stock te next video te dikhabo. Aru alag alag khan bi bishi ahi kena ase, Casper la brand khan na, high quality, low sob ahi kena ase. Hoile bi next video te apni khan ke dikhabo. So, etia moi te 36 inch laga ase. Sabi apni khan, aru etu bi carry kurina loi jabole bi aram ase. Aru etu toh truss rod toh both side te ase de. Indian la toh khali one side te thake, hoile bi etu imported ase, made in China. So both side truss rod ase. Ena kurina etu la te back ase. Etu la te back nai de. Duisha hoile bi etu la model toh K10C aru K100 na. Etu te back ase koina janai di ase, aru 100C toh etu olop dangor ase, etu moi ani kena nai, godam te ase koina janai di ase. So etu toh apni khan ke ahi jabo 4500 enka te de. Etu sabo paribo, aru etu color alag alag bishi ase, milo te koina janai di ase. So etu toh 4500 enka range te ase. YouTube sai kena aise koile toh olop discount kori dibo koina janai di ase. Etia ami khan aro notun aise, sabi. Etu bi Casper la brand ase, aru etu toh Casper 302 model ase. Apni khan around 15,000 te ahi ase. Hoile bi, aru sabi, yate finishing khan, wood color khan sabi, eman bhal design te ase. Aru etu toh bar bi patla kurina na, Yamaha khan te kina patla thake, kowa Yamaha te toh etu la type te ase. Aru chobole bi bishi smooth ase koina jani ase. Aru etu toh equalizer ase, 15,000 te ase koina jani ase de. So, apni khan sabo paribo. Aru dhai ski, tai la dhai ski bi fully black te ahi kena ase. Aru apni tai khan la logo toh sabo paribo de. Na? To etu premium look te ase, aru bishi bhal ekta price te ase koina janai dise. YouTube sai kena ahile etu bi discount hoi jabo koina janai di ase. Etu te apni khan te aro floor stand na guitar stand Indian la te ahi kena ase, moi khan te. Indian la te ahi kena ase etu, Indian la floor stand ase, aru etu toh only 400 enka te ase. Apni khan ke 400 te dibo koina janai di ase, sorry, Indian la te. Etu te alag alag khan bishi ahi kena ase, bishi next video te apni khan ke dikhabo. Etu te aru ekta ena, kiba kuribo mon thaka toh, ami khan julli etu lucky draw kuri thaka toh, ami khan lucky draw kuri thaka toh, date 24 te ami khan draw kuri ase, this month date 24. Next coming Thursday te hobo. So etu para ticket toh olop bachi kena ase. Etu para para tak toh apni khan julli lobi, aru etu la price only 150 ase. Aru etu la apni khan etu price toh only 150. First toh bronze drum ase, second Chart Acoustic, third toh Yamaha PSR E3A3 ase. Ena hoina ami khan lote Black Pearl laga guitar charta thakibo, aru kiba fifth consolation toh ami khan Tecno laga ukulele thakibo. Aru ekta dikhabole paura toh ami khan lote Casper laga ukulele ahi kena ase. Sabi, Casper la ukulele. Aru apni khan sabo paribo ase. Aru color etu bi alag alag color khan bi ahi kena ase. Apni khan ke lobole ase koile dukan te ahibi. Ena hoina etu bi apni khan ke 2500 enka range ase. Apni khan ase koile toh olop discount kuri dibo koina janai di ase. Thank you so much. Kun time la lamba video sai dise. Sob ke Isor bless kuri dibo. Bye bye.